Ok, listo, vamos a abrir este. A ver, explícalo. Dice que la aplastemos aquí. Tiene tus huequitos. Y luego... O sea que te metes a YouTube y luego sales y ahí te cuentas mi canal. Te pones esto. Mamá. Ok, así. Hola chiquito. O ya vino armado. No, hay que armarlo. Pero lo bueno que está una quieta que está Tiene la caja número 1. y número 2. ¿La 2? ¿Y la 3? Spider-Man de este. La número 2, espérame. Nos trae manual. A ver, déjame ver por acá. Vamos a empezar con el 1. Ah, mira acá parece cálico. ¿Sí? Ujú. No te parece nada. Vamos a empezar con el 1. Ah, Ok. yo no porque voy a... Acá. Déjame pasarme. Ok. Esta parte. Dice que... Espera 1000 años para que llegue. Esperé hasta hoy para que llegue. Mamá, porque no está grabando nada. Espérame, si está grabando. Espérate, no los pierdas. Oh my God. Espérame. Pero me mato muy pequeño. ¡Vamos, canela! Y acá tenemos todas las piezas. Mamá, yo ya la... Yo ya lo cumplí. ¿Cómo lo pongo? Tenemos esta, la bolsa número 1. Vamos a seguir las instrucciones. Aquí tengo el Wi-Fi. Estoy padre. Dice, primero hay que buscar este cuadrado. Cuadrado. Y yo ya lo buscaba. Ok. Un cuadrado y esos dos amarillos. Eso es todavía. La vuelta 1. ¿Qué? Bueno, más. Vamos aquí. Número 3. Y número 4. Que hay dos techos. Creo que sí tenemos que abrir. Ah, aquí están estas piezas. Tenemos que abrir la otra bolsa. No sé si se tarda, pero... Aquí están tus rachitas. Ok, vamos a poner